Ti Masakbayan. Ti napalabas, pimmusay ti ama ni Rafael ket nalaus ti sakit ti nakemna. Saan met a nagkurang ti inana a nangbagbaga kenkuana. Ngem pasig a panagibales ti naimula iti panunotna. Iti sabali a bangir, sangkadamag ni Luningning iti amana no apay a saan a matatao idiay balayda. Impalawag ngarud ti amana a maipapan iti trabaho ti gapuna. Kabayatanna, inkeddeng ni Rafael a sumang-at idiay bantay ta adda sapulenna. Ita gagayyem, denggenyo ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Karsel! Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan! Adda siguro dagiti sapsapulek ditoy. Ta nasamek a bantay toy ayanko. Ay, sapay koma, ta saanak a mapaay ket mabirokak ida. Ha? Adda umasideg kaniak. Asinoka? Apay a naisar-ongka ditoy ayanmi? Siak ni Rafael, ket agbirbirokak iti makatulong kaniak. Ania a tulong ti sapsapulem? Maysaak nga anak ti biktima ti mananggundaway a tao. Nabalud ti amak, ket inkarona idiay pagbaludan ti saanna met a basol. Ket binaybay-anda idiay pagbaludan agingga a pimmusay. Isu ti isapsapulak iti hustisia. Ania? Patiendak koma. Ket sapay la koma ta tulongandak. Siguradoka? Amangan met no al-allilawennak laeng. Pangaasiyo koma. Diyo koma ipaturong kaniak ti paltogyo. Pudno amin nga ibagbagak. Talaga a kayatko ti agibales para iti amak. No kasta ngarud, sumurotka kadakami. Ha? Surotennakami. Dika agbuteng. Ipaneknekmo a pudno ti ibagbagam. Ken ipakitam a talaga a desididoka iti kayatmo a mapasamak. Ay, nasakit ti riknak a makakitkita iti mapaspasamak ditoy lugartayo. Ngem awan met ti maaramidantayo. Wen ngarud, kabsat, mabuteng payen dagiti kakaduatayo a mapan idiay umada. Wen a, ta amkenda nga amangan no adda ti masalawda idiay. Saanda met ketdi a basta-basta mangdangran no saantayo ida a konkontraen. Ngem ditay ammo no ania manen ti sumaruno a pampanunotenda. Ay, wen ngarud, kabsat. Isu nga agridamtayo latta. Nasaysayaat siguro no bagaantayo dagiti kailiantayo tapno kanayonda met nga agsagana. Wen, kabsat. Nasaysayaat no agtataripnongtayo tapno pagsasaritaantayo ti nasken nga aramidentayo ken tapno agbibinnantaytayo. Wen, kabsat. Nakitamon ti klase ti panagbiag ditoy bantay, Rafael. Siguradoka kadi a kayatmo ti makikappeng kadakami? Wen, manang. Awan panagbabawik. Siguradoka? Iti dayta a kinaubingmo, kayatmo ti kastoy a klase ti panagbiag? Wen, manang. Gapu ta kayatko nga ipatungpal ti planok. Adda nadagsen a makagapu. Isu a binirokko ti grupoyo tapno makikappengak. Ngem saan a sinsinan ti biag ditoy, Rafael. Adu ti rigat a malak-amam. Ammok dayta, manang. Naibaga ni kaigmi dayta sakbay nga inkuyognak ditoy hideout-yo. Ngem ipasiguradok a kabaelak ti amin. Gapu ta kayatko nga ikkan iti hustisia ti amak. Ania? Atiddog a salaysayen, manang. Ngem no desididoka a mangammo, isalaysayko kenka. Sige, adingko. Nakasaganaak a dumngeg iti ibagam. Kasla diakon kabaelan. Tumakderka dita, Rafael. Darupennak. Ipakitam a kabaelam. Wen, kaigmi. Kurang pay, Rafael. Nakapsut ti danogmo. Ken saan la a danog ti nasken a masursurom. Amin a klase ti self-defense. Wen, kaigmi. Wen aya, kabaelam kadi pay wenno ituloyta manen inton malem? Ituloyta inton malem, kaigmi. Nasakit ti bagbagik. Kayatko pay ti aginana. O sige. Aginanaka pay, Rafael. Tapno adda manen ipigsam inton aginsayota inton malem. Nay, inaladam metten ti aglawlaw ti kalapawmo, Kabsat Iska. Ay, wen man, Kabsat Ponso. Bareng saan nga umallatiw dagiti agaala iti taraken. Wen nga agpayso, kabsat. Ay, nagrigat metten ti kasasaadtayo. Wen ngarud, kabsat. Ngem kas iti nakunak, anusantayo lattan ti kastoy. Ti napateg, dida mangdangran. Wen, kabsat. Dayta met laeng ti kunak. Isu a kunak nga uray baybay-antayo latta idan. Ta awan met laeng ti gawaytayo kadakuada. No koma ta adutayo, mabalin siguro. Ken narigat met no agpatulongtayo iti kapulisan, ta awan met maitudotayo. Wen, kabsat. Ken nagpatulongtayo met idi. Ngem, nabaybay-an laeng. Dayta ngarud ket, isu a kasla awanen ti ganasko nga agdawdawat iti tulong. Apayen, Rafael? Adda rikriknaem? Nasakit ti bagbagik, manang. Sigurado a gapu iti panagsanayyo dayta iti pannakiranget, adingko. Wen, manang. Napigsa ngamin ti danog ni kaigmi nga uray lumakayen. Wen, adingko. Adu ti kabaelan ni kaigmi nga uray lumakayen. Ken adu ti ammona. Isu a saan a maallilaw dagiti kalaban. Kasta kadi, manang? Wen, adingko. Ngem, naanus kadi ni kaigmi? Wen. Ngem dina kayat ti makonkontra. No ania ti imbagana, nasken a matungpal. Ha? Wen, adingko. Isu nga agan-annadka. Wen, manang. Ngem no siak la a maysa, ita ta nasapa pay, agpanunotka no talaga a kayatmo ti makigrupo kadakami. Ta narigat ti makaruk-at ditoy no talaga a nakikappengkan. Agyamanak iti pammagbagayo, manang. Ngem nakapangeddengakon. Kumappengak kadakayo. Ala ngarud, adingko. Ket sapay koma ta maanusam ti amin ditoy. Ne. Apay ngay a kastoy metten? Ha? Apay kadi, Kabsat Ponso? Awan met gayamen ti maapittayo. Pinurosda aminen a bunga dagiti mulak a nateng. Na, wen nga agpayso. Awan metten ti makita nga uray maysa a bunga dagiti karabasa. Ken nagbassit ti nagbati a bunga dagiti tarong. Ay, sigurado a dagiti manen grupo ti tulisan ti nangpuros. Isu nga awan a pulos ti nagbati. Ay, talaga nga ibusenda ti pasensiatayo. Wen ngarud, kabsat. Gunggundawayandatayon. Gapu ta ammoda nga awan gawaytayo. Wen ngarud, kabsat. Ket ania ngaruden ngay? Agawidtayo kadin? Awan met laeng maapittayo. Ay, wenen a. Ay, mabiit man laeng, kabsat. Inta man kitaan ti fish pond-ko. Amangan no nangbanniitda payen kadagiti tilapia. Ay, wen nga agpayso, kabsat. Umaykan, mapanda kitaen. Makapaladingit met dayta a pasamak, Tatang. Ay, wen ngarud, anakko. No ngata agpatulongtayon iti kapulisan? Inaramidtayo met daytan idi pay laeng. Ngem, adda kadi napasamak, anakko? Awan. Ha? Ken narigat, anakko. Saan a basta-basta. Nangnangruna, ta ditay ammo no asino ti tudoentayo. Ngem, Tatang, kakaasitayon. Ar-aramidenda lattan ti kaykayatda kadatayo. Kas iti nakunak, anakko, napatpateg ti biagtayo ngem dagiti tarakentayo. Ha? Wen, anakko, ti napateg, didatayo dangran. Rafael, adayo ti nakaiturongan ti imatangmo. Kua, manang? Ay, naadingko, ibagam kadi lattan kaniak. Amangan no matulonganka. Ammok, adda makagapu no apay a kastaka. Pampanunotek laeng ni Nana Lourdes. Ha? Wen, manang. Diak tinungpal ti karik kenkuana nga agsingsingpetak. Ken inkarik kenkuana nga agsubliak. Ammok nga ur-urayenna ti panagsublik. Ania? Inkarik kenkuana nga agsubliak, apaman a maipatungpalko ti planok. Ngem, diak ammo no kaano. Ken dina ammo a ti panagibalesko gayam ti planplanuek idi pimmanawak idiay lugarmi. Maawatanka, adingko. Kastaak met idi. Aglalaok ti marikriknak. Ngem iti panaglabas ti aldaw ken tawen, diak napupuotan agingga a nairuamakon ditoy. Kasta kadi, manang? Wen, adingko. Basta ti kanayonko nga ibaga, agan-anuska ta addakan ditoy. Luningning, anakko! Rummuarta ditoy balay! Ay. Apayen, Tatang? Maur-uram ti bantay. Ket amangan no makadanon ditoy. Umaykan! Ania? Ay. Ala, rummuartan, anakko. Wen, Tatang! Ay. Mabiit laeng, anakko. Agbatika pay ditoy. Ta mapanak idiay balay da nanam nga Iska. Kasla nakadanonen idiay ti uram. Ha? Ha? Wen nga agpayso, Tatang! Sige, anakko. Agbatika pay ditoy. Ta amangan no ania ti mapasamak ken ni nanam nga Iska. Nasayaat ta nakaruarka iti kalapawmo, kabsat Iska. Kunak la ketdi no anian ti napasamak kenka. Ay na, awanen, kabsat. Nauram ti kalkalapawko. Kasanoak payen ita? Dimon panunoten ti kalapawmo, kabsat. Ti napateg, ket nakapanawka idiay. Ngem kasanoak payen ita? Pangalaak ngay iti kagawaak? Ken kasano a mangrugiak manen? Saan a dayta ti pagparikutam, kabsat Iska. Agtitinnulongtayo tapno adda manen pagyanam. Ay, kabsat Ponso. Ala, kabsat. Mapanta pay idiay balay. Bareng saan a nakadanon idiay ti uram. Awanen, nauramen ti bantay. Ti nasakit, nairaman pay ti kalapaw dagiti kakailiantayo. Ay, wen ngarud, balasangko. Parikutko ngarud ti kalapawko. Kasanoak pay itan? Ala, dikan agladingit, nana. Anusanyo pay laeng ti makipagyan kadakami ita, ta awan pay pagyananyo. Ay, wenen a, balasangko, ket agyamanak unay kadakayo. Unay met ngaminen dagita a tattao. Talaga nga awan serserbida. Awananda iti asi. Saan a bale, balasangko. Ti napateg, sibibiagak pay laeng. Wen, nana, dayta ti napateg. Saan a bale, ta amin a napukaw kadatayo iti pannakauram ti bantay, ket masukatanto met laeng. Kastoy ti biag ditoy, Rafael. Uray aglemlemmengtayo, adda latta met panawentayo nga agragsak. Wen nga agpayso, kaigmi. Husto met ketdi, a. Tapno mapadasantayo met ti agragsak. Wen, Rafael. No adda maparti, adda. Isu nga agraragsaktayo met sagpaminsan. Wen, kaigmi. Ala. Ditoykayo pay. Ta mapanko kitaen dagiti agipulpulpog iti kalding. Wen, kaigmi. Ania ngay ti riknam ita, adingko? Naragsakka kadi iti pannakauram ti bantay? Wen, manang. Pagnakman dagiti tattao nga awanan asi. Agyamanak unay gapu iti panangpasangbayyo kaniak kabayatan ti kaawan ti kalapawko, kabsat. Awan aniamanna, Kabsat Iska. Agkakalugarantayo, isu a rumbeng laeng nga agtitinnulongtayo. Wen met ketdi a. Ay, nalag-an ti riknak ita, gapu ta adda simmangbayak a kalapaw. Wen, kabsat. Ket sapay koma ta saanen a maulit pay ti napasamak. Wen ngarud, dakkel a perwisio kadatayo ti napasamak. Wen, kabsat. Ket ti pagyamanantayo, ket sibibiagtayo pay laeng. Madudog ti pusok a mangkitkita iti bantay a nauram, Tatang. Uray asino a, anakko, saan a maragsakan iti napasamak. Mainayon pay dagiti nauram a taraken ken mulatayo. Ay, ditay ammo no nauram wenno innalada, anakko. Nagadalak koma laengen iti kinapulis tapno adda maaramidak kadagita a mapaspasamak. Ania? Ngem nakapagdesisionakon, Tatang. Agpasentroak inton bigat, ta mapanak agpatulong kadagiti nasken a pagpatulongan. Ania? Awanen ti makalapped kaniak, Tatang. Talaga nga agkamangakon kadagiti kapulisan. Malapdan ngata ni Tata Ponso ni Luningning nga agkiddaw iti tulong? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti makalawas a serietayo ita a napauluan, Karsel, ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Ernalyn Liwan, ken iti met direksion ni Virgie Peclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panangtarabay.